Horas ma dihita saluhutna, jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsiaon, hata nitu hata naga beturput jamita minggu dihita di bagasa tikion, tarsurat do disada korin sada ayat 10 sahatu 10 ta pewitihu majo hata niturpuki di bagasa rohat tabe songonom malidok. Alai huapoi mahamu aliak kadongan mangasahon goar nitu hata Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhutna. Unang maadong parbulata di hamu. Hot mahamu binahen di sadani roha, do sadani pikiran. Ay tarbortik do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni si Chloe, taringot tu hamu akadongan. Pabuan namasa di hamu parsalisian. Alai oddo hudok, adong do di hamu namadok, sisian ni si Paulus doau. Nadeba sisian ni si Apollos doau. Nadeba sisian ni si Kepas doau. Nadeba sisian ni Kristus do angguau. Nabinagi do Kristusi, nauk tersilang do si Paulus ulaning humokop pamu, nauk tu bagasan guar ni si Paulus do hamu terdidi, moliati hudok ala suadong hupad didihod di hamu, dukkon ni si Crispus doho si Gaius, unang adong namadok tu bagasan guarhu sadiri hamu terdidi. Alai doho do tahepa ni sini bagas ni si Stefanus hupad didihon. Dukkon ni i danga dong hupad didihon, itap ni nahuboto. Aidang disuruh Kristusiau madidihon, mamaritahon berita naulido, jalaipe dadamar hata habisuhon, unang diorui silang ni Kristusi. Ai haoto do hata nataringot tu silangi, di rohani akan nalahomago, alai hagugo ni debatado dihita nadapotan haluaon. Ima saatna. Donga saha porsiaon, molo masa perselisian manang perbulatan ahado pakkorhonna. Totu harugir do sasitongna pakkorhonna. Taparrohahom ma namasa di perselisian ni Rusia dohot Ukraina sinuaing. Pola sape marporang. Dampakna dada hola dinasida. Alai mapakkorho dotong tu sandok portibion. Terjadi ancaman krisis energi dan pangan yang berdampak kepada banyak negara di dunia. Jika harga energi naik, maka biaya produksi dipastikan juga akan naik. Dan selanjutnya, harga pangan pun juga akan naik. Mulununga naik harga pangan, totu buidui berdampak tu pengurangan di produksi, sahat tu pengurangan di tenaga kerja, gabitabama na pengangguran. Songonima, deba akibat ninabui masa alani perselisian manang parporangan. Jadi, tung harugia dosa sitongna pakkorhon yaka perselisiani. Alani ima, saya berjuang do torop akka pemimpin di negara di Portibion menggaungkan rikko nina menjalin hubungan nadenggan antara nasada tu nasada, saling menghargai, saling masyurupan, asa terwujud perdamaian dunia. Donga saha porsiaon, asa songoni dotong molo masa perselisian di tengah-tengah ni huria, pasti doi berdampak merugikan. Molo pe idaun adong na merasa monang, adong na merasa lebih hebat, alai yang go pakilalaan ni tong do dang nyaman. Apalagi ma molo pas pajupang akka na merselisi. Buhipe aturan minarhiad dorosia jabuna, alai hola pajupang tudonganna na merselisi di gereja, pitor mubama buhina gabi buhina murhing. Pamereng nape mungkin gabi tajom-tajom ma idaw. Dang nyama be pakiralaan ni akka na merselisi. Dungi akka ulaun bersama pe di tengah-tengah ni huriai, dang denggabe merdala. Donga saha porsiaon, memang yang go perselisian di tengah-tengah ni huria, dakkola ditikina perpudio be masa. Alai na julupe termasuk di sejarah ni Kristiano mula-mula, nunga masa na songoni di debahuria. Jalasada sianima
na tinaringotan ni turpu jami taon. Donga sahapor siaon, ditiki saha do berita perselisian ni huria Korin tu si Paulus. Ima sian pangisi ni bagas ni si Chloe. Nunga berkelompok-kelompok be huria Korini. Adong na maddok sisian ni si Paulus duau, nadiba maddok sisian ni si Apollos duau, nadiba musia maddok sisian ni si Kepas duau, nadiba nari maddok sisian ni Kristus duau. Omma nama bain perbulatan, manang perselisian di huriai. Dang Kristusibe di pasangap, dang Kristusibe di idolahon nasida. Alai nunga gabi akka apostelibe di agung-agungkan nasida. Hape rap mamaritahun Kristusido yang go akka aposteli. Alani ima didok si Paulus, naung binagi do Kristusi, nauk tersilang do si Paulus ulaning humokop pamu, nauk tubagasan guarni si Paulus do hamu terdidi. Artina tak terjalo rohani si Paulus molu gabe jolma do di agung-agungkan nasida. Jala gabe marbulat huriai alani ai dak partai huriai. Alai pamatang ni Kristus do huriai. Naik korak mangihuton jala mengagungkan Kristus. Molu akka aposteli perpanjangan tangan ni Tuhan do nasida. Lahu mamaritahon hata ni Tuhani. Termasuk ma akka pangulani huria di tikion. Boido lomoroha tu seda-seda pangulani huria. Alai unang ma alani gabi hulip Tuhani di nguluna. Manang gabi so ditangi hobbe hata ni Tuhan. Molo so idolanai namarjami tarupaning. Mula dong pena songoni berarti dang nahibul dope rohani halak si songoni marsoba tu Tuhani. Dada Tuhani be fokusna. Alai tu halak na mamaritahoni nama. Alani mamar hite turpukon ditugi hoddo tu hita sudi. Asa tapasiring ma akka bakko si songoni. Ai perpanjangan tangan di Tuhani do sudi akka aposteli. Songoni nang akka pangulani huria di tikion. Asal ma denggan tohonan nai diulahon. Dibaheni unang biadong akka perbulat-bulatan di huria. Jalamuse swadong utung di namar bulat-bulat. Manang dangadong utung di namar selisi. Alai harugier do pakkorhon ni di tonga-tongan ya kaparsauran. Donga saha porsiaon asa jupang parsauran na denggan di huriai. Jala denggan nang perdalanan ya kepelayanan di huriai. Rikok ma parroha honota, jala ula honota, apo-apo, manang nasehat, songon na pinasahat ni si Paulus di turpukon. Dia mai, ikos sahata mahuriai, saroha, jala sa pikiran. Songon nabuy tajahan naking di ayat 10. Artina, ikorrap masih paululuan mahuriai, masih jakonan, masih hormatan, masih palenar roha, lahu makanguluhon berita nauli ni Kristusi. Memang ikon okuhonot tado, gudang do akka perbedaan di tonga-tonga ni huriai. Berbeda do akka latar belakang ni ruas, karakter, keinginan, pola pikir. Gari hita BP tahe marasing-asing do di toppa Tuhani. Dangarong nasarupa. Termasuk akka silid duat, manang anak kembaripe, pasti do adong perbedaan. Alai nappe gudang akka perbedaan, dada gabi alasan perbedaan ini dihita asa marbulat-bulat, manang bersedisi. Manang dada gabi alasan ni dang gabi mersada huriai. Tetapi di tengah-tengah perbedaan itu, kita harus hidup saling mengasihi, saling menghargai, saling menghormati, karena perbedaan itu juga memang penting dalam kehidupan bergereja dan juga dalam kehidupan sehari-hari untuk saling melengkapi dalam memuliakan Tuhan. Susah dorato kita molulau sudi hita jolma sarupa persis di toppa Tuhani. Ulu mara dang boton nabe na dia do inak tanah, na dia amat tanah, manang na dia torasna, manang na dia simetuana.
Jadi sesungguhnya perbedaan itu merupakan kekayaan yang dianugerahkan Tuhan dalam kehidupan kita. Sehingga kelebihan yang satu dapat melengkapi kekurangan yang lain. Asa juppangi disi mana kingrikot apo-apo na ditutpukon hanguluhonotta. Ikko sahata, saroha, jala sapikiran di bagasan holong ni Kristus. Gabi juppang ma hasadaon ni huriai. Moluruk sada huriai, totu lam tugu ma huriai. Lam martaba-taba manang pasu-pasu ni Tuhan, nabui sidayon ni huriai, marhite akka parbue ni pagkubasyon. Alay molo say marsali si dope, bahwalan akka harugian na manajupang disi. Hosom, elat, late, akkay nama nasay merajalela disi. Jalabui merembes sahat wakkadongan ni na marsali si dungi muncul ma akka kubu manang perbulatan. Totu dangarok kita na makkalomohon akka sisongoni juppang di tonga-tonga niya kaparsaurata dohot di huriai. Atong marsyadu mahita mangaraduti hasadaun ni huriai. Sahata, saroha, jala sapikira mahita makkanguluho barita nauli taringot tu silang ni Kristusi. Unang ma gabi hulip barita nauli ni Kristusi alan ya ka idola-idola na taida di portibyon. Aidang disi haluaotta. Alay di barita nauli taringot tu silang ni Kristusido hagugoon na paluahod dihita. Songon ni topik ni minggutta di tikyon. Hagugoon di debata na paluahon. Kekuatan Allah yang menyelamatkan. Di baheni sada mahita pasangapon Kristusi ay ibanado si paluahita. Amen. Martangyang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami, toktong matugutugung ulo nami, mangaraduti hasadaw di tonga-tonga na kaparsauran nami bi. Marhite-hite, Jesus Kristus martangyak kami. Amen.